konfiansa den bo mes i komo un persona profeshonal bo ta bai p'e. Doesn't matter i esei bosnan mester tin. Nos a kies pa bai informa nos miembronan loke ku nos a sinta kombersá den Ministerraad. E presentashon ku nos a duna den Ministerraad nos a bin duna nos miembronan pasobra nos ta kere ku nos miembronan mester ta bon informá. Muy en partikular loke ku nan ta bezig ta enfokando ta ta riba e karta, dus de LBHAM ku a sali, e lei, anto pa wak si kon e ta wòrdu kitá. Nos a pone enfoke riba e technisch commissie ku nos a stel voor den e presentashon den kual Ministerraad a bai di akuerdo kuné. Anto den e technisch commissie lo nos pone mas énfasis pa wak kon nos por hasi pa korigí tur kos ku ta tumando lugá awoki. No, nos no tende nada di e otro sindikatonan. Topa a kis pa sinta na mesa. Nos ta kere den onderhandeling. Nos ta kere den transparencia y sinta na mesa pa yega na un solucion pa nos miembronan. Nos no ta kere di saca nos miembronan pafó, anto den cual nan ta bay perde nan oranan di trabou of trece desunion sin cu tin mester. Unda cu nos por negosha, nos ta negosha. Si un porta habri, anos ta hinca nos pia meimei p'e porta no cera y sinta na mesa. Ya, na e momentonan aki bo ta sinti cu bo sta bayendo dilanti? Sigur. Nos ta bayendo hopi bon dilanti. Tur nos reakshonnan ku nos ta hayando ta positivamente. Ya, ki mandato bos ta yando di boso miembronan? Tur ta mustrando ku tur ta bayendo di akuerdo ku loke ku Topa a hasi, pasobra Topa ta di un direktiva nobo. Topa a trese un kambio positivo den e organisashon di Topa mes. Dus nos ta trahando pa transparensia i unda ku nos ta keda enfoká pa solushon pa Topa i pa tur su miembronan en general. Sí, nos tin un grupo hopi grandi den cual automaticamente nos ta defendiendo tur e ambtenaarnan tambe, no? Dus awor nos ta spera pa wak ki bloke sindical ta haci y si nan ta tuma e challenge tambe pa join pa nos por yega na un solucion hunto cu gobierno, Nos ta nos ta yega riba dje. Si no, nos ta sigui bay padilanti pasobra na mesa nos ta soluciona su asuntunan. Y den e parti aki nos ke pone bon enfasis riba dje, ku no tin niks te maka ku politica. Aki nan nan ta gewoon hendenan serio, hendenan profesional ku ke yega na un solucion pa e ambtenarenapparaat tambe.